khana to nong ni final lang sanai tin to practice nong ni hai deba khana to nong ni pura theater raun sanai final sanai select sanai khorok tham majak sanai thangnai koi din sakang 40 jana ni bisingo 16 jana select nakha 16 jana khana theater raun final la sanai khorok thamno nonglai bom hai rawan sagui tong khana ni bagai manai de maya de tikinai de bahai rok bukharok bahai amo to sar madam song sai manai ang perform khai mane borok kaham da khaino kaham mane kaham da nanya na ya abo tang sia sar madam song ni thani sia abo tang bisir rajab khana tini nang made mar sabkha bini ang tini ni mar sabia khu trailer mar sabia khana ni mar sabia khu tamaro seri phai khano ba tini train bagai ta gati lam sia ro abota emne ni jini choose da mar sab na ke korong ni choose sing ni jini choose kaisa je khaiman abo mar sab ong tai borok duita choose khaiman abo mar sam nai borok tamaro choose khai modern na super folk borok modern choose khayo modern choose khai na mane man kha abo do man kha tam choose krimen no kaisa mane kise trailer ro sab na ang ni ji choose khaiman abo da ko ta thang di do gatilam sia ta chikon lamalam sia ta thang di do gatilam sia ta chikon lamalam sia bari kai mani shobai kumari bari kai mani shobai kumari jethani tongbo nung ani dida jethani tongbo nung ani dida ta thang di do gatilam sia dachikon lamalam sia enggak itu nggak sampai dari kenapa kah acan neng noro seserang no to organ to sung hani risa ba srangka tam ni bagai nang samong hapara nang keluk khanin buka tam ni bagai nang yapisa ka tam dan bagi ro samong no login ha ke sungoi na ang resap mung nang bela ki sajago bon bagai ang kaisa resap mung no pula ani live ni first nangko ruta resap mung no first nang sereng thani lai kono classical rock kono jaga sereng jang beto classical lo sereng jagya ang kun thani mane sereng jagya ang ni jino ke bo buru rock to reto ana ama shimi kisa misa hanyo sur rock bo jaka sa saya abu shimi na yuta je tir pra idol ni bising tin ngoro je kumulong ti edisi ba ke abulu ajija tabu lokorong nang taw mo match serna ni muso de oro satong ang lukurong no kasana musung ka ano support khaina ni ano nango ang borok ano support khai ke sa ang tebo nani nge borok ano comment ro kaham ro khaya nge borok ano asuk se like ro khang ga kai sa ja khang ga kai ang bela ke khap khatung go tob tong thongnai ang kang tebo tamunai gana samna bagai bo confidence bari na tani thangnai bisi ni bagai taklai je audition je sanai rok tiki rok nota biskan salo non tei nang brono tam ko kesan nai ti karo nota khali bo tongo khali bo borok ti mane borok oro phayei resap ka hangai chauta mane tei bujar tong kata pron bagai jara bisa wasa eta next year botong next year botong tei katalog no bo tam koi mo tonai katalog bo borok kam kar sab ke borok narak jana inge borok janja talent tong hangka funuk di tabok jara tei ni bese jara experience kana bese jara ni confidence kana age to nang mane omai ro ko to nang mar sabia ko music ro eta sab kana age music ro bai ang age ro music ro bai sabia ko tabung pulia ra sab confidence bese jara ting nin power khai kana ni bukan ni nervous tei ni lasima kiri marok ta to kisana lukoran besan puluman kana he deba abon ta bes kang ni bosoro ko bisi ro ko ni nang hai ke no kujo फाइनाल बागै ताम कोइ मं tonai nang tabok trek kuju ka ka chini mung man kha mami ta debor ma hanai ni mung hai deba nang to tabok age to lachimani tongo kirimani tongo tabuk to onek babareng kha ni mung kha ko misang amon kam koइ mong tonai pulia to bukhano kisa degdeng kha ke tawo ke to kisa buni buskang rogo camera rok sak jagai buni buskang ro sap khang kisa lasiman pai thango haita ge pulia ko joto nang ang phano joto no nervous ngo abo tabuk ke krikha tabuk khai kisamisa tong hai pano asuk krikha ta nang de khoroksa surobi india idol manai
bini favorite ni no sai mana lukuro bini gan rokla ti der sabja ka tabsuk jora tabsuk jora to amte compose robo khaijaya ko bini gan record ro khaijaya ko haipano ang bukhawo to no ta bini gan ro sabui amte ta mamita debor mangkai lukuro kabang mana sini thanga no amasuk jorawo nang di idol sabja pro lukuro asu sidina kiri tabo mamita debor mangkana India idol na support kabang mang thanga nang thinango final round ni bagai semi final tongko aboni bagai bom hai khlai nang buskango practice preparation bom hai kan naito bagawan ang niji wansuka ang muji paitho muji payatho abo to sarsong se saimanai ngai haipano ang ani bakhano ang nise ni taiwan su yata ang mano ang nang khete ekbar khainai ang tabo tola wan su ya haita tabo ko jaga wo classical hindi folk hindi modern sok hindi kabang matongo om hai jaga na bisingo bo point ni thano kisa ui khai ni tong ba ta sas namna nang ko maha ani ke to week to oneng tongo angko tam chanai abo jadu college roko ang to master bona jagi ang ba kisa jaga wo ani week tongo ta classical bu kun thini ang kun jaga fon se siki jagi abon ba onek week tongo ani bo tipra idol pai mana ya golubo nang taibo nogo taisya buskango o hapono develop khainang ka srengoi taibo busang upcoming o thana le khairo kunu wan somo go taisya sane tipra idol pai mana ya golubo jiti thung jiti ato resa mongni hapar do thiasan resa bai mano aboni bagai classical hindi jetna weak point hindi obrok no srengoi thana ni ama hero ti wan ang srengoi thanai ani thaya sang no ang le gan kaisa hamjak bla abon bagai ang gan no gakai ang sikimang no thana ang moji paithu moji payathu haipano god le an thanin tongo bano fandrenai tongo abon bagai ang samong bai gadalin thangnai